Nuk khna ble chini takhuk MDC ba sir MDC Padmalochan Tripura tam saka bini khakla bo swijak Roman script ya phu English script si phu. Abono ang naiwi mwda mwnwinai tamo hwnai, mane, sajing sajing buji maliya. Tei comment o tang thang pori naikha, bui tamo salai. Tabuk chini takhuk ba MDC sir, chini MDC takhuk hwnliya. O, bo to kaisa MDC ba, takhuk to hwnani probably odhikar kwrwi khna. But chini sir, MDC sir, Padmalochan Tripura. Salute, man, salute. Norok hai educated si chwng nango. Norok hai educated MDCs, politicians, leaders, bo hai si chwng nango. Buiba phaltu si, je Roman script tamno hin, English script tamno hin sai maiya. Heda? Salute sir, nono salute. Kha khlaio baki Tiprasa rok norok hai Tiprasa leaders rok no support khlaiya na hinwi. Nwng tini sai si mangraya kho. Nwng tini definition bwrwi rwkha. English script si omo, Roman script ya. Wow. Really appreciate your talent, your education level, your understanding level. Ang bono naiwi mwda mwnwinai, tamo sannai. But aswk sao, takhuk bukhuk song, jotto Tiprasa rok norok hai MDC no nango. Ni je educated, who differentiate, je borok differentiate khlai mannai English script and Roman script no. Separate bo khlai rwi mannai norok hai politician se chwng nango. Hai da sabai takhuk bukhuk song, norok jodi ani kok bai raji tongo hwnkhe comment khlai di, norok jeswk mansak. Norok support khlai di, jeswk mansak. Chwng nangya sadi, chwng nango chini MDC sir Padmalochan Tripura hai educated borok, bujinai borok, differentiation phunugwi mannai borok, je English script and Roman script difference hinwi je phunugwi mannai borok, je borok hinwi mannai 200 bosor phano sandi Roman script maya rwya hinwi sai mannai borok hai minister si chwng nango. He da? Ang naisingwi tongo norokni comment no twiwi, ang tei waisa phai phinai chini sir Padmalochan no appreciate khlainai bagwi, but ang salute ma rwkha bini o kokno khnawi. Ang tei bini kuno oino kok kuno problem bo kwrwi kuno wngya, but phano ang ekdom kok se kwrwi kha ang thani o bono appreciate khlai dini. Chelo takhuk bukhuk song, Tiprasa takhuk bukhuk song, norok bo hai leader nango hwnkha hwnkhe jottono thika comment khlai bai di, appreciate khlai di, bono no chwng nango hwnwi sadi. Bo hai educated leader chwng nango. Buji di norok. Je borok, je leader Roman script bai English script no separate khlai ri mankha, differentiate khlai ri mankha, bo se chini leader. Bo se educated, most educated leader. Are you guys with me? Norok jodi ang bai hwnkha hwnkhe comment khlai di. Jotono hambai and hambai chini MDC sir Padmalochan Tripura no bo. Khulumkha, chibai. Tiprasa ayuk lokthung, norok hai leaders chwngno bachirwi manthung. Bye bye.